Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé aijjar programoré soódde zedún bái edde bóinain asó, onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aijja uggúa bicí especial, yáni zoruri uggúa mozuroré hotá hoibólla onorár muúntu házir óiyi. Beggúne hoi faro Ruáingga koumor hálot hondila solodde híyan. Ruáingga koumor nosól fúra zargói, nosól aiyér. Duniyar kuna kuna zeçé Ruáingga ókkol asé, héçe organization ókkol bañdí Ruáingga ókkole zeddúr fare héddúr mehénnot gorí zar. Lekin afsúsor hotá, Ruáinggar duk nofúrar. Ruáingga koumor bútore fura koumoré sóddari goríbolla héndila zodi honó hásti uçér héen hoilé, yá honó tonzim zodi uçí guñça koumoré sóddari goríbolla soón híyan endila mockilla ham ói giyói, zendila niki bel fosímottú uler héen. Endila cíya muákoi fori roiyé dé Ruáinggar mosala yiánot honó kessú hál asé né naki nái? Honó yiánoré hál gorí faribár honó rasta asé né? Yiánor uore kessú toskara goríbolla aijja kessú hás mehéman loi onorár muúntu házir óiyi. Programor mazé gólibar age aijja añárár fúañti asé dé mehéman híinoré onorár loi foriso gorái diyum. Zeçé beci sá mehémanoré onorá hámica dekódde asé. Baade yó program cúru goríbar agottú zodi aññí añárár aijjar mehéman gínoré foriso gorái di engoddé óile, añárár fúañti asé foila cúrur mazé janab Abdur Rocid, híyar baade añárár fúañti asé Doktor Ambiya Parbin, híyar baade añárár fúañti asé Injiniyar Feridus, híyar baade Muhammod Nur sáb añárár fúañti asé. Ji, onorá beggúnoré aijjar programor mazé estekbal gorá zar. Héndilla óile añárár programor mazé cúru gorí, añára ar lamba hotá nogorí, taki program cúru goríbar agottú añárár zedún audience asé, ítararé ekkán hotá hoitó mone hoódde híyan óilde, añárár mehémanoré foriso gorái dilam. Aijjar program ibá uggúa hás program de hísaboré siríf mehémane hotá hoibó de híin baade onoráttu yó aijjar programor mazé kessú jiníc híssa lowa foribó. Akérittu onorár demakor mazé, onorár báfor mazé kessú dóri jiníc aiyér dóile híin ó onoráttu share gorá foribó. Híyanolla aijjar hotár ekkána gour gorí fúni aró kessú jiníc note gorí fisóttu zai aró zodi híinoré share gorí faro dóile ekká behétor óibo. Híyan dase onorá bekkúnoré hoó zar. Ji, héndilla óile añárár programor mazé foila cúrut aññí añárár janab Abdul Rocid sábottu yián zainto saiyúm de híyan óilde, añára hoi fari koumor hálot hoddúr nazuk solodde híyan. Yar agottú hoiyí fén decór kuna kuna alok alok decót añárár tonzim ókkol asé. Tonzim híin loi aró zeddúr fare héddúr koumolla mehénnot ó gorér. Honikka koum boi táikke dé héndilla nái. Lekin afsúsor hotá híinor notiza zetaráttu faa forer, ziín Bangladecór kemot, yá Bormar bútore, yá oinno oinno decót duk fadde, tarár duk honó hálotottu, honó saidottu dase homi aiyé dé dahá no za. Héndilla añárár tonzim ókkol bout asé, bout ham gorédde asé. Toi endilla ham cíça citthá gorí aró ham goríle zehón honó ham ói no aiyér, endilla ekkán torika honó goríbar rasta asé né, taki beggúne mili aró koumoré nomaindigi goríbar héndilla honó rasta zodi onoráttu táke dóile yá honó báfot dóile, híyan zodi koumor fúañti share goríbolla buli aró aññí onoráre aros gorír. Ji, Abdur Rocid sáb. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajmir bái, tuáñr beci cúkuriya, ar dase Arbi Jana bái beci cúkuriya. Onora aijja ekkán beci important time or maze, dase uggwá conference dase organize goijjo. Ar dase añí hás gorí, ar dase Mamunur bái, ar boin Doctor Ambiya Parvin, dase Engineer Ferdous bái, beggúnore cúkuriya ada gorí, onora yar maze participate gorí. Ajmir bái, tuñí hoódde hotá yián, añárar ekkán beci boro crisis yián. E dase añára aijja, e duggún dase organization ókkol táki baade, añára endilla gorí mehénnot gorí baade, añárar dase hamore bhumika barai kiyólla no fari. Yiánor maze ekkán mesal di, yar bútore uggwá agreement óiye, e dase Cína loi, Bangladesh loi, Borma loi, Rohingya repatriation olla buli. Tóile main victim de Rohingya. Duk fadde Rohingya. Solution fadde Rohingya lla buli aró. Tóile añára sára meeting ibá kiyólla, agreement ibá kiyólla óiye? Añára nái kiyólla agreement ibár mazé? Yar agottí yó zetukkún niki Rohingya lla buli ham gore, Rohingya no raké. Rohingya bar kuri táke, Rohingya bar kuri bar kuri faisala ó. Yíanor wajá ki? Wajá óilde yían, añára Rohingyar koume miliyóre, uggwá de asé, endilla ekkán platform banai no fari de, zibáre niki gura koumor platform buli hoó. Endilla uggwá nomainda jamaat tiyar gori no fari de, zibáre niki gura koumore nomaindagi gore de, héndilla de asé ó. Kiyólla beggúne zar zar group loi tetere represent gore, tóile duniyai buzé de ki itara nizor group ore represent gore de, gura koumore represent gore de, no de tar labuli, añárare hono important matter or mazé, hono important committee r mazé añárare camil no gore. Tóile aziya endilla ekkán halotor mazé, zibá niki Rohingya repatriation agreement or mazé Rohingyare bar kuri rakón hoó de yían. Yían ekkán de asé beca beci aham ciz, añárattú yían buzón. Añí ekkán dekí, zettór mazé military coup giyé goi, yar bade Doctor Sasa zettór mazé nomainda mukorror óiye NY. Tó beca beci maincé e de asé tarár loi engage goijjé individual torikar uore. Tó tará confuse ói zargói de ki buli hoilé Rohingya nomainda jamaat honnúa, tarár loi añára hotá hoó foribó de ki. Endilla ekkán ciz Bangladecor government or torfóttu yó, tará yó confuse, e de asé Rohingya lla buli hoilé halloi hotá hoó foribó de, halloi hotá hoilé Rohingya manibo de. Tóile beggúntar zorurot de ki buli hoilé, halloi hotá hoilé Rohingya manibo de ciz yían beggúntar boro important. Tó yían añára kessú ani hoijjum de ciz yían. Tóile añára uggwá endilla ekkán platform tiyar gorí, yíanor mazé niki añára zeddúr niki koumor nomainda ókkol koumolla buli ham gorí, beggúne ek zagar mazé boi baade, añára koumolla buli ore masala ókkol discuss gorí baade, héntu uggwá añára de asé uggwá leader ók, añára de asé yá uggwá de asé committee ók, añára héntu zodi se banai ore ani di fari buli hoilé, tóile duniyai de asé itarare manibo de ki, itara de asé waki Rohingya nomainda jamaat de yían. Tó yíanor mazé añí buzí de ki, zeddúr niki organization ókkol asé, individually ham gore, beggúne ekká aiyóre ekká alliance or cokolor mazé, hono noya organization no, ekká alliance or cokolor mazé beggúne aiyóre boiyóre añára miliyóre ham gorí, héntu uggwá mili zuli uggwá de committee uggwá nomainda banai di fari buli hoilé, incállah duniyair mazé añárar masala hol óibo, duniyai añárar leadership ore manibo, uggwá de asé añárare nomainda jamaat buli hoilé mani loibo. Acá gorí onor hañsé yíanor juwab faibo. Assalamu alaikum. Ji, cúkuriya Abdur Rashid sáb, en óilo onor mot hotá óilde añárar duniyair oinno oinno hókumot loi ya añárar zedún NGO ókkol loi hotá hoó forer, UN loi cúru gorí, añárattú hámaká endilla hotá hoibolla uggwá platform zorurot óiye, yíanor importance ore one daháiyo. Tó endilla keda jinísore báfodde yían óilde beci dhoóñr makul báfa. Tó yíantu añí, yíantu añárar engineer Ferudus sábor hañsottu yían zainto saiyum de, yían óilde añárattú yar age bout dhilla endilla tojruba ókkol ói giyé goi. Zehón endilla keda jinis báfa cúru ó, ya báfe, báfi ar zehón hamor mazé lamito, hétunor mazé ekkán hár uggwá bái, ya hár hodún maincé ekkán dhoóñr ekkán kuwaf loi ar cúru goré. Lekin unfortunately hoddin baade dahá za de íba noóile hoyek mac baade íba noóile uggwá górgua tonzim boni zagói, ar noóile uggwá ekzoinna tonzim boni zagói, ar noóile uggwá WhatsApp group ot ai zagói. Endilla jinis bicí óiye de dahá giyé. Héndilla arekkán hotá hoitó sailé, yar age añárar koumor bútore bicí behétor tonzim, behétor organization, well established añáráttu tonzim ókkol accíl. Lekin afsusor hotá, aijjar dinor mazé hín añárar fúañti nái. Añárar zodi ahéri ebbere saidde óile 57 dece sáñt di banai diyé de ARU foijjonto koumor bútore uggwá dhoóñr nakamiyabir mesal boinné. Ebbere aijjar zibá thaim asé íbar mazé. Tó endilla onora zibá añárar Abdur Rashid sábe uggwá endilla uggwá ettefakor uggwá hotá zibá hoór, ibá cúru goríbar age kamiyab óibo de hotá yíanor mazé añára nozaiyum. Lekin endilla uggwá ar uggwá nakamiyabir sobut noóibolla onorar endilla karuwai ki, onorar báfa ki? Ji, engineer sáb. Ji, bismillahir rahmanir rahim. Beci beci cúkuriya, janab Ajmir sáb, ar visionor. Ziyán niki tuñí hotá hoiyó ki aijja zibá niki Rohingyar halot asé, Rohingyar siyasot zibá aijja ze stage or uore asé, zeçé niki añárar 2 million korib korib decóttu baáre aigiyói, bolke baáre aiyóre baade refugee hoó de íba uggwá refuge lode, uggwá sahara lode, mane zeçé ekká musibot aiyé héntu niyóre Ekkán bála zagar mazé zaiyóre, sára loi bála ekkán zagar mazé zade. Zeçé foóñse héçe yó hálot hondilla onora bekkún hoi faror. Yar baade Bormar bútore zibá uggúa ya army coup gorí baade uggúa political zibá uggúa situation create óiye. Yar fore zibá niki Bormar bútore zedukkún group ókkol ere ham gorer. Toi overall zodi situation saá óile aijjar woktor mazé Rohingyar zibá niki politics asé, híba tarikor mazé yar age honodin héndilla óiye de nái. Toi ibá beci óile beci aced zorurot, ibá beca beci zorurot óiye de ki héndilla uggúa group zere niki fura koume ARU, ARU hoiyóre uggúa banaiye, zibá niki direct uggúa 57 dece miliyóre banaiye de, to uggúa banaiyóre. Toi ummid banai baade zeddur uggúa añára beggúne ummid goijjílam, yián no ónor surotor mazé hálot ín beggún óiyore asé. Toi hétolla bóliyore aijja zibá niki uggúa zorurot asé, híba uggúa gura Rohingya leadership or miliyóre uggúa zibá niki National Council bóli hoó, yáto Rohingya Council hoó, yáto ze honó uggúa nam diyóre beggúnottú uggúa añár kéyale uggúa azad, uggúa ettehad banon sa. Zere niki zedukkún issues ókkol soler, hás gorí refugee camp or bútore ze issues ókkol soler, baade refugees ókkolor repatriation or mamala asé, Bangladecor fúañti parallel yián keéngorí solve gorí baade tarare safe return goríbo. Yar fore zibá niki Bormar political situation zibá niki ya NUG government asé, híba loiyóre gura international community ye Rohingya sára tarare recognize no gorer, kobul no gorer. To e duggún halotor mazé, e halot inor mazé, aijja zodi soóde Rohingyar zibá political situation asé, halot zibá asé, yar age halot ibá ói no aiyé. Ek woktor mazé, edugún zagar mazé, mane, age ham soillé de, age mamala soillé de, Bormar bútore zulum sitom óiye de. Ya tuáñttu hoekkán mamalar uore ki gora forer? Beggúnottú miliyóre ekkán policy decision uore za forer. Accá, policy decision uore zaibálla bóliyóre international community ya duniyai perecan ói táke, ki ere añára hotá hár loi hoitam, honnúar legitimacy asé, koumor zodi saá de óile, kessú maincé kessúre fosón gore ar kessúre fosón no gore, endilla halotor uore duniyaiye halot yián dekí aiyé de hétolla bóli, tará yó hotá hár loi hoibó, mamalat hár loi sida goríbo, Bangladece hár loi, mane mocuwara goríbo, beggún halot endilla aigiyói. Toi añí buzí de ki uggúa endilla duniyar mazé zibá zorurot óiye, íba beci toratori bútore añárar ARU thík asé, ARU íba solok, hono osubida nai, íbar ká íba asé. Etodin mane entezar goijjí, entezar gorí sai beggúne gura koume sai baade, kiyá ARU r uggúa boundary asé, 57 decor approval óite baade, tuáñra beca beci aksar hotár mazé fúinno, OIC r hono ejazot nai de hé halotor mazé, tuáñttu mone hoó de ham yián tuñí gorí no faro. Etolla bóliyóre uggúa azad endilla, gura Rohingya koumor leadership or uggúa group endilla on sa, ettehad endilla on sa, zibar mazé niki aftailiyó, e halotor uore azad, seraf Rohingya saá de yián. Toi añár hotá yián moksod óilde ki, koumor bútore e sissa group on sa. Ji, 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 cúkuriya, engineer sáb, hás gorí añárar sual accíl de, mane, endilla uggúa jinis ónnan beci important, beci zoruri de hían hár ek tokkar maincé buzi farer, lekin híbare banaibar ziba accíl híbare keéngorí tiki rakíbo jinis hían, banan to asan, lekin híbare sala loi zon óide beci muckil óiye de jinis hían, añárar fisór tuarikottú jinis hían dahá zar. Ji, cúkuriya onore. Toi yián to añárar Muhammad Nur sáb, tuáñttu zainto mone de yián óilde, Rohingya koumore théngor tola zobin sára gorí félaiye. Yián añára beggúne hoi fari. Ar ettór uggúa koumor mustakbalolla hotá báfa forer hén hoódde, 4 million uggúa koumor. Kiyólla duniyar mazé añára hoi fari, boóuttan dec asé zeçé 4 million manúic nái. Lekin taráttu dec asé. Héttor uggúa koumolla zodi endilla báfa foredde jinis yián, ei yiánor structure hondilla óit fare? Náki ódode oinno oinno tonzimor dóilla ezzoinna duzoinna manúic loi aró soli zaibói goi de héndilla? Ar noóile yiánor uggúa structure hondilla óit fare? Yián zodi ekkana clear gorí buzái di faro de óile. Muhammad Nur sáb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam. Beca beci cukuriya. Toi hotá ekkán cúru gorar agottú cóñço mikká zodi mesal dite óile ki buli hoile, manúic uggúar zodi ato tákile, théngot tákile, gaye tákile, ki hoó de, beggún zodi tákile, lekin ibar matá uwá no tákile, ibare hono zinda dóra no za. Hotá faiyó né? Kiyólla matá nai de tolla. E koum ibar ehón ato asé, théngo asé, refugee asé, stateless beggún asé, lekin añárar matá nai. Añára óido zinda koum no ehón. Zettór mazé matá nai, matár mazé táke de gal, han, souk, hín beggún. Fúnoinna honnúa, han hoóinna honnúa, toi ehón añárar loiyóre honikka hotá hoi no fare de kiyólla añárattú matá nai ehón. Baiththá gorí Rohingya hotár mazé buzái de. Toi ehón añárattú matá zorurot. Ehón añárattú uggúa endilla uggúa group ya organization ya committee ya alliance or zorurot, zibáye niki nizor ham zedukkún asé inore sólibo, oinno koum loiyóre hotá hoibo, government loi hotá hoibo, héndilla uggúa añárattú uggúa ki hon. Ehón añára añdái ói giyé goi, nafang ói giyé goi, ehón añára, ki hoó de, zuban sári ói giyé, buk ói giyé goi. Toi inore añárattú uzu goríbolla buli ore zodi gorá foredde óile, toi añárar bái ende yar agottú hoiyé, bout organization ókkol yar agottú boinné de asé, ARU r agottú yó bout organization boinné, ARU yó boinné, ARU baade yó bout organization boinné, no buzó? Tohón hotá óiye de ki buli hoile, unfortunately, mojburan mazé yián hoó buli de ki buli hoile, beggún fail ói giyé. Fail no óite buli raijjo mazé boiyóre añárattú hotá hoó no foitto. Hé, no óile yiánor mani hono endilla no óite ki buli hoile, bát háite zodi horoli foitto de óile, ó baba, añí zindigi bór bát no háiyum de endilla no óito. Horoli félai diyóre bát háa foribó. ARU fail óiye buli ore añára areggúa gorí no farim de, yián no de hotá. Yián hámaha gorí za foribó, zedún diben añára zinda así. Doktor uggúattú elaj gorí gom no faine, doktor areggúare zaiyum. Zaga ekkán lot no faine gom, arekkán zaga zaiyum. Toi ibá óiye de uggúa juddu jehed, ibá gorát tákiyum. Ibá fail óile fízon areggúa goríyum. Koumottú zedún diben zinda así, etún gorát tákiyum. Hotá óiye de ki buli hoile, ehón beci zorurot ói giyé añárattú, añárar zibá niki dynamics asé, ibá dine dine bodoler. Bangladece ek hotá hoór, Cinaye ek hotá hoór, edina World Bank e hoó de Bangladecóre, Rohingya ki tuáñra gola felo, ar in añáralla buli hotá óiye de endilla, añára gura táki de hotá fuittám. Fua zettót mazé górot añí zinna aiyé bóle, hoó de tor biya ói giyé goi. Fua dulai hoó de no, añárar halla biya óiye. Yá añárar hotá beggún hoó na, añára hoi no fari. Añárar hon keno dhar. Bilkul. Añárar hon keno, añárar hon mela maza nai. Añárar uda hoó de tor mela óiye, asól tar dai aiccí. Añárar babote ki bafari na, añára hoi no fari, añára decision maker de noó de noó. Añára, we are not even part of the decision. No buzó? Toi héndilla koum añára ehón. Héen óile, ehón añárattú zorurot yián ore baiththá gorí buzái di. Ehón hondilla gorí goille gom óibo. Endilla gorí gorá foribó, zendilla niki, mani endilla gorí hotá nai baba. Uggúa engineer de zettót mazé fusár loi bóle, engine ibá keéngorí solibo? Hoó de ibá engine ibá keéngorí solibo, añí hoi no fari, ibá engine ibá keéngorí keéngorí no solibo, añí hoi fari. Endilla endilla gorí no solibo diya. E ya, ARU dilla goille moto no solibo. Yar age to organization endilla no solibo. Etolla buli no solibo, beggún añára hoi fari ya. Kiyólla añára beggún try goijjí etolla. Hotá buzó né? Toi yar uggúa no, yar try gorá foribó. Zibá niki yar agottú no goré, héndilla try gorá foribó. Structure hoó de ibá endilla lowa foribó, zibá mane inclusive. Inclusive mani añáttu Ferdous báiyore gom lage dhahaiyum, Rocid báiyore gom no lage no dhahaiyum, añáttu Ambiyare gom lage, ar uggúare gom no lage, endilla no óibo. Añárar Rohingyar bútore zeduggún manúic asé, beggún 10 oñlor dóil, mani beggún stakeholder. Eçé zodi entú uggúa hom tákile tuñí dóri no faribá honó ekkán jinisore. Hétolla buli ore tuáñttu ki gorá foribó? Beggúnore laibo. Zedún añárar sáb asé, daktor asé, mastor asé, nam dóra no forer, fottí kuna kuna, fottí zonor Rohingya beggún asé. Mani ki buli hoile, fottí zendilla niki tuñí soó, añí beci maincóre mesal di. Hoó de duwa maincólla ham gorí no fare niki? Duwa maincólla tui giya elaci diyóre, tezfata diyóre, salam fati no fare né? Eçé elaci yó diya fore, tezfata yó diya fore, long ó diya fore, beggún no dile ham no óibo de. E Rohingya beggún laibo ham yián gorí biccó. Everybody is important, equally important. Ham moza gorí ainte mone hoile beggúnottú ekkana ekkana ki gorá foribó, ham yián gorí za foribó beggúnottú. Héen óile structure zibá niki, baiththá gorí zodi buzai sai óile structure ibá endilla lowa foribó, honó manúic bad no diya foribó, ki morot fuain ók, ki maiya fuain ók, ki hoiccá fuain ók, ki bura manúic ók. Ki experience ók, ki non experience ók. Ín beggúnottú añáráttu hámaha laibo, yíanor fúañti lekin endilla ekká zorurot de ki bóle, zar zar izzot tattú táa foribó. Añára aiyóre honó ki hoóde, alu, kosú, baiyon aiyóre giyan no fakiyum, ki hoóde, fanca no óiyum. Alur ham alu goríbo, baiyur ham baiye ham goríbo, zar zar boitta. Ekkena goríyore ailla zaillar mesal dite gele añára beggún ailla zailla to manúic, ei hísabe beggún buzíbo. Etolla bóliyore yián óilde ki bóle, zar zar ham tattú gora foribó. Beggúnor zorurot laibo, beggún ham to ham yiánore zodi añáre, añár uggwá suggestion eriya, ya bade oinno fottí zonor uggwá suggestion asé. Endilla torikale gora foribó, zeçé niki fisóttu aiyóre lobby no gore hono, ibá añár manúic, tuáñra ibáre tulo, ubá añár manúic, ibáre tulo, ibá Amerikar nationality asé, ibáre tulo, ibá manúic beci cúndor, ibáre tulo, ibár egana guccí beci dhoóñr, ibáre tulo, ibá khandani manúic, ibá en, in discrimination in any hono giya loi, educational discrimination ók, ya racial, añárattú uttor don forok goinna manúic beci asé, fonna hoijja, fonna, in beggúnore eri diyore, uggwá endilla jinis gorí za foribó, zibá mazé, héçe zodi, uggwá tuáñra zodi mesal di saidde óile, yar agottú kessú maincé selection goijje, kessú maincé election goijje. Ó manúic ibá gom óibo, ibá ekkena saite te bodoromikka manúic ibáre tuli do, en hoiye hoduni. Ar hodun hodun ibá ekkena daktori taktori goijje ibáre tuli do. Ar hodun ibá ekkena uggwá maiyafua tuli do mazottu. Zattu zeén ze mone hoó en hoi de. Hono criteria sára, hono meritocracy sára. Merit ki manúic ibár, ibár kabiliyot hoddúr, ibár ham hoddúr gorí zai, honikka no babe. Ibá folanar fua, noóile ibá ekkena lamba mikka manúic. Ene to hoiyé de Rohingya añárar zobanar mazé, hoóde manúic ibá zuta zuta de hoóde dhoóñr dhoóñr hoóde, en hoóde, en hoóde manúic. Eto dhoóñr hoóde ibá agottú tuli diya foribó. Walla, en hoóde manúic beci asé. Lidar endilla hoóde, sáti sáti kena bodor hoóde. Zeno bou hotá zane zane. Bilkul, ji, ji. Ó, buzó? Hé no dóile, mani selection ógoi, election ógoi. Te añára uggwá, ene uggwá bafi diyé, ibá zodi ói faile to beci bála hotá, structure endilla ówa foribó, zeçé niki fottí Rohingya uggwá aiyóre, tare selection goríya, election goríya, te organization loiyóre, boriyóre, zebot boriyóre, zagói din dila noó. Fottí ezonor mouka diya foribó, aste aste dóro, kessú 5-6 mac ibáre dilo, 5-6 mac ubáre dilo, 5-6 mac ibáre dilo, héndilla gorí uggwá rotation loiyóre, uggwá draw system loiyóre, héndilla gorí hamman gorí zaile beci bála óibo. Ji. Uggwá mani soddari gorí zaite óile. Beggúne mouka fafan, beggúne time fafan, ar honikka ibáre hijack gorí no farifan, ar honikka ibáre kobza gorí no farifan. Ji, héndilla uggwá system ówa. Ji, cúkuriya Muhammad Nur sáb. Onor ze hotá hoiyó beggún makul hotá. Ede jinis uggwá bonibar agottú beggún hotá hín hoi aiyé, lekin unfortunately híba zai aró no soli aró muntu zai fisóttu zai aró bodoli zagói. Toi endilla keda muntu bafa zar de híyanor mazé héndilla jinis no óibo de, héndilla side hínore, angle hínore, beggúla demak donan zoruri. Incállah, yián hínoré diyan diba buli. Ehón añárar boin Doktor Ambiya Parvin, onottú zainto mone hoó de yián óilde, somajor mazé maiyafua óde híbar beci zoruri role asé, añára beggúne zani. Te endilla uggwá zodi dhoóñr bafa, bafer dóile, ibár mazé yó maiyafuaintottu hondilla gorí hissá lon sa, tak somajore bodoli golla. Kiyólla duniyar mazé añára zedún kabiliyot maincór hotá hoi, zettót duniyar mazé lidar aiccé, giyé goi, ya muntu aibó, ín beggún foila cúrur mazé maar kulottú adde maar dhulunottu duniyar mazé aiyé de. Héndilla keda important zaga maar kul hoódde híyan, maar dhulun hoódde híyan. Fottí ekzonor lidaror foila lidarshipor zaga. Héndilla uggwá mattú, héndilla uggwá boinottu, uggwá societyre behétor uzur loi zaibolla, nizor fuain sáindore banai aró hondilla role adai goron buli buzó tuñí? Boin hísafe ya ma hísafe. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ar Visionore añár torofottú, ar speakers ókkolore beci cúkuriya. Ar beci important question ibá tulibálla yó. Añí beci cúkuriya gorí koumore, hás tor pe zennine kucíc gore de ke añára melafaindore uggwá voice dibálla. Tuáñra deikká falla ke aijjó fán, añí tuáñrare apna example didde, ar boin ende barambar hoi no faijjum. Zeçé zeçé añáre mataiyé, añí zeçé faijjé héçe abas tullí. Kella tullí de, añárattú more than 50% melafaindor tadad asé Rohingya bútore. Bilkul. Hítarare de añára ignore gorí no faijjum. To hítara abas tulibálla buli añí kucíc gorí de, aró melafaindore kucíc gora fai de ke abas tuló fán, héndilla báiyore request gora zadde. Koum ammare melafaindore rights no de de yián hono Rohingya sirif problem no. Duniyar atikka añára history zai saile har dec ammare Melafaindóre underestimate goijjé de hítarare rights hom diyé de híba, hár decór mazé, hár history mazé asé, thaimor fáñti fáñti bodoli zagói deri. Zendilla añára koumor mazé yó bodlawat, bodoli aiyér, alhamdulillah. Ji. Toi héndilla Islam añára hoidé ki añára musolman ókkol, on the other side, musolman hoiyére añára bun endere maa ókkolore sibi rakíballa kucíc gorí. Ek leházot hoidé ki añára hítarare parhéz gorí de, hítarare porda di de, hítarare porda fisáttu rakí de. Mane, on the other side, atikka añára history mazé, Islamor history saite sailé, héçe de añárar, mashallah, mashallah, kafi, kafi noóile number of women ókkol accíl zeçé añárar huzur sallallahu alaihi wasallam fáñti ítara jihad ókkol goijjíl. Toi héndilla óile Islamor mutabik añárar culture or mazé ibá no boner. Lekin on the other side, zendilla mui hoiyóm, ibá suppression, melafaindóre rights no don, ibá duniyar uggwá culture or mazé uggwá norm mana zaito, zenna din bedin bodoli zargói. Añára Rohingya melafaindór political mazé hissa lon no bana. Hár cizor mazé hissa lon sa. Borma mazé do military tákiyére, hítarattú democracy tákiyére, hítara do rules ókkol hon change goijjé de, ke Borma mazé hár zaga mazé 30% melafaindóre positions ya hítara numbers ókkol reserve raikké. Aijja dekór Borma tabdili mazé do sabse front line mazé bahadur ókkol, melafain ókkol. To añára kiyólla gorí no faijjum, añára kiyólla gorí no farir? Añárare bái ende, añára murubbi ókkol zin male asé, male no balke female do. Hítara añárare biccác zaile, añárare moka dile, ar añára melafaindóttu moka loi zana foribo. Añárattú yó moka loi zana bolla buli, añárattú nizegare nize héddur fit de smart bana foribo. Toi na koumor mazé zin 50% ókkol asé, awaz, voiceless, koumor bútore yó, duniyar bútore yó, taklifa sabse beci fadde, hítara awaz ókkol tulibálla. Political mazé involve goron, yián no ki añára Islamor against zaidde, yián no ki añára culture against zaidde, yián no ki añára bái endor fáñti, morto endor fáñti, biyadobi goridde, añára power deháidde. No, añára bekkúne miliyére, ehón añára bái ende zendilla hoiyé, añárattú ehón alu gulai lager, andai lager, masalai lager, héndilla añárattú hámaha melafain ó laibo, youth ó laibo, bura manúic ókkol laibo, handicap zennúttu awaz nái, hítarare laibo. Ar ekkán, añára de ar decóttu, Bormattú ar decóttu rights magir, nizor apnagínore suppress gorí añára rights kengóri magi faijjum? Foila nizor góre góre mazé gura faindóre rights de foribo, maa ókkolore rights de foribo, bura maincóre rights de foribo, atikka handicap mazot táile tarare rights de foribo. Bekkúnore, majority de minority re rights diba de na, añára azonottu rights loi faijjum de. Héndilla, hé rights ín dibálla buli añárattú culture or mazé zin abnormal norms ókkol asé, hínore añárattú hámaha reform gora foribo. Reform íba añárattú górottu start gora foribo. Ar añára báinottu zennine age zaiyére koumolla ham goribo, youth ore de melafaindóre involve goron sa, ar 50% or awaz hámaha tulon sa, ar honó uggwá ehón organization age zaiyére bonile yó, añárattú matár mazé yián raká sa de ki, añára boin ende hítara problems ókkol, hítara ciz ókkol beci zanibo, beci cúndor gorí express gorí faribo, bái ende mukabelar mazé. Ji. National platform or mazé melafaindór role hámaha ton sa. Bilkul. Ji, cúkuriya, Doctor Ambiya Parvin. Te yiántu añí ehón añárar Abdur Rashid sábor hañsé zaibar agottú añí Muhammad Nur sábottu arekkán jinis sual zainto saidde, yián óilde, onora zibá hotá hoór, uggwá endilla uggwá alliance ya endilla uggwá abas create banaibólla, te yián ekkán bicí dhoóñr hotá. Te ettór ekkán ham yiánoré onora hará loi goríbolla báfodde, ar koumor bútore to bout elómdar ókkol asé, aró murubbi ókkol asé, to hítararé aijja dahá no zar, onorar kiyólla eçé muntu dahá zar. To onorattú kiyólla jinis yián gorá foredde yiánot zorurot foijjé buli buzor? Ji, Muhammad Nur sáb. Ji, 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 cúkuriya. Fakka ere dhañçogan añár matár uore fálot diyé de. Te eçé hotá óiye de ki buli hoilé, eçé murubbi ókkol nai de no, murubbi ókkol asé. fottí uggwá murobbi loiyóre hotá hoó zar, yián hono añárar ezon initiative no, ar yián hono uggwá maincór zorurot no, ibá gura koumor zorurot. Koumor zorurot mane ki buli hoilé, gura koumottú ettehad edde ettefakor sáte hono ekkán jinisor mazé zaiyóre añárattú lama forer. Zendilla naki Mogor bútore yó, tarar bútore yó házaro ettefake asé. Lekin ítara uggwá strategy loiyóre beggún ekkán platform ot zomi farer. En dóile añára zeduggún murobbi ókkol así, beggúnore dawot diya zar platform ibá battú tulóre, ere beggúnottú aiyóre jinis, yián aijjó boinno de jinis no, yián añára banai de jinis no, yián ekkán sirif ekkán idea, idea gán beggúnor table or mazé raká zar de ki buli hoilé, zeduggún añárar murobbi ókkol asó, añárar báiyain, añárar bonain, mastor sáb, doktor sáb, zeduggún asé, ín beggúnottú miliyóre añárar koumor bútore uggwá alliance toiyar gorá foribó, noya gorí furana zeduggún asé, ín beggúnore hon, kiyólla ín beggún féle giyói goi. Endilla féle giyói de, ki buli hoilé, hodúne ARU r hotá hoór, hodúne RSO r hotá hoór, hodúne inor hotá hoór. Ín óiye de beggún báñga sura gari. Ínore tuáñra ar, añí ekkán hámica hotá hoi, tuñí báñga sura gari ekkán loiyóre, ere zodi 20 million dileyó ín Lamborghini no bonibo honodin abar. Tó ene, en házar táki fariba de iyanot. Iyan honodin Ferrari no bonibo. Ehón añárattú ekkán noya vehicle lage, noya gari ekkán lage. Furan garir mazé ar mottó ere tuna, zuna, zura, tura jinis hono ham no óibo. Inor hotá hoiyóre ehón faida nai. Ehón muúmikká zaite mone hoódde óile, zendilla Ferdous bái ekkán hotá hoiye, Rocid bái ekkán hotá hoiye, añárattú uggwá independent organization laibo. Mani nizor hud muktari gorí fari de yián. Añára ziyán sai, añárar maf diyóre añára na hoó silaiyum. Ar zonor hoor uggwá añára finile ere bútore gur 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 undur undur fakka gorí fele bútore. Fottí zone tar tar hoor diyóre añárare finat de na. Añárare ibá maf di añárattú bana foribó. Hé, noóile añárar koumottú organization laibo. Na OIC r tole, na Americar tole, na oinno hono decor tole. Há, beggúnor loi añára mili zuli hotá hoiyum, Bangladesh ó beci important part, OIC ó beci important part, America ó beci important part, beggún important part. Beggúnottú beggúne añárar mocuwara zorur di faribo, lekin hétolla ibá óilde beggúnor uggwá dawot. This is a calling for everybody. Beggúnore dahá zar de ki buli hoilé, báiyain ókkol, bonain ókkol, leader ókkol, aiyó beggúne ekkán platform or mazé aiyí, uggwá añára join gorí, uggwá alliance banai, uggwá organization banai, endilla uggwá jinis banai, ziyánor mazé fottí zonor right tákibo, fottí zonor hók tákibo, fottí zonor izzot tákibo. Ei beggíyan zodi banai faijjí de óile, e koum ibálla ekkán beci boro ekkán bála nosibor hotá óibo. Unfortunately, yián zodi añára banai no fari de óile, koum ibálla buli óre beci ekkán dhoóñr nakami óibo. Lekin yián ekkán hotá hoi, añára Rohingya takriban uggwá hísab goijjí de ere bútore beci no tákim añára. 100 ttú añárattú hon leader nai. Fottí decor mili. Beggúne mili 50 cót. Ó bazi ókkol, 50 cót manúic zodi dol óiyore zodi koumolla báfi no fari de óile, koum ibáttu duk fon baade ar kessú nai. Bilkul, bilkul. Yiánor mazé no mati tákon is a crime. Zendilla añára ekkán hoiyé, silence in a genocide is a crime hoidde. Unity and alliance of this nation, if anybody is silent, hono kiyé zodi unity de alliance or mazé no mate de óile, is a crime. E koum ibáre zulum goródde. No matiyóre tuñí thaijjó de tuñí fissá giyó goi. No maton mani tuñí ya crime goródde. Háñtiye zodi undurore zodi uri mari féladde, ere zodi ekzone hoódde no, I am a middleman, añí kessú hoi no faijjum, hoódde óile, it's wrong. E koum ibá ehón dufi zargói, mori zargói, ere zedukkún personal ego asé, ARU r mamala asé, hoijja asé, beggún hañsar rakíyore, iín side or mazé solve goríyore, muúmikká añárattú zai saá foribó. Báiyaindor bútore zodi, fokto báiyaindor bútore hoijja de óile, bar kultu zodi ek báiyore mare de óile, fañsú báiyor moto dol ói zagói, ubare maribálla buli. Tó añára tó time aiccí, añára differences hañsar mazé rakíyore, yián ahéri hotá óilde yián. 50 cót manúic táibo de añára, noóile 100 cót manúic táibo, beggún Rohingya, zedukkún activist asé, leader asé. Bilkul. E 100 cót manúic iíne zodi dol óiyore zodi añára differences ore hañsar mazé rakíyore, añárar opinion ore hañsar mazé rakíyore zodi koumor alliance or mazé zodi muúmikká ham gorí no fari de óile, ibáre zodi miliyore añára zodi leadership di no fari de óile, nomayendegi di no fari de óile, añárar ekkán beci boro bodnosib, nizor nize activist hoó de yiánor mazé yó, e koum ibálla beci boro bodnosib. Ji, bilkul. Muhammad Nur sáb, beci cúkuriya, in beci dhoóñr, cúndor mocuwara diyó. Hás gorí, mani, sáñt donan óilde fottí zonolla ehón beci zoruri boni giyé goi. Yián muúntu zai ar incállah dahá zaibo. Tó yián tó añárar Abdur Rocid sábottu ekkán zainto mone hoódde yián óilde, zehón endilla uggwá dhoóñr jinis báfa cúru ó, tó híbar mazé dahá za de ebbare yar agor tojuruba motafeke hodún manúic fúañti táke, ar hodún manúic fúañti no táke. Héndilla fúañti táke de híntu yó kessú manúic fisóttu zaiyóre kessú anbonor zoriya bec kom ói zaiyóre niyoli toli zagói de héndilla dahá za. Tó héndilla ekkán báfar mazé zodi se onorár fúañti yó héndilla kessú jinis ín ódde yián dahá za de óile, Iínoré onora hondilla gorí sóliba, iínoré hondilla gorí handle goríba onora. Yián zodi ekkán baiththát hoi faro de óile Abdur Rashid sáb. Beca beci cúkuriya Muhammad Nur bái, beci cúndor gorí discuss goijjó, ar Doctor Ferdous bái, Doctor Ambiya Parvin. Ekkán gorí yián mazé detail hoiyum, 2 minit beci óile maf gorí diyo. Kiyólla hotá cúndor gorí buzá fara foribó. Yián ki buli hoilé, añára insán, añárattún goltittú cíkon sa. Añára maze maze ki golti goijjí, golti hín añára keéngorí no durai, hoóde ki siyan. Ar ekkán zani ki ehón tuñí hotá hoiyó, añára bout dhilla organization banaiyí, lekin táki no fare, boni no fare. Tadar bade tadar zat buli ore gór maze giyé. Tóile añára duwa sairgwá maincé organization banaiyí, koum eggúa ummid goijjé. Kailla binna asé, añárattú no boni, añára górot giyé goi. Honikkattú nuksan no, koumottú nuksan. Añára zodi cúru tulí héndilla zodi platform, héndilla platform banai faittam buli ore, aijja añára organization nizor zehot buli ore loi zagói no faittam. Organization añára banaité koumolla, íba koumolla ówa foribó, íba honó individual no ówa foribó, íba Muhammad Nur báilla no ówa foribó, íba molla no ówa foribó, íba gura koumolla ówa foribó. Tóile Amerikaye honó uggwá missile banaile, missile íba defense system age bana. Missile ibáre keéngorí ruka foribó de kisan. Kiyólla missile ibá kini ore honikka ze taré maille te keéngorí rukibó. Tó yá yó añárattú bout tojorba ókkol ói giyói beggúnottú. Añárar maze maze añárattú ki golti ókkol óiye de yián. Kiyólla group ókkol báñgi zagói de yián. Kiyólla afos mazé no bone de kisan. Tó aijja añára kisanore discuss gorí de deri ó, 3-4 mac ó. Eilla ekkán kisan añára keéngorí banai faijjum, keéngorí gorí faijjum. Gura koumore, beggúnore, leadership zedún niki asé, activist niki asé, inore aniyore ekkán alliance gorí gura koumolla ekkán nomainda jomat banaiyore, uggwá gura koumolla ekkán representative keéngorí banai di faijjum, hoóde kisan Allah buli ore. Bála sinta goródde beci deri ór, beci maincór loi mocuwara gorá zar yián mazé. Te aijja midiyar muúntu aiccí de kiyólla, añárar koumottú mocuwara gorí fella buli ore. Te añára yián goríle, yián mazé tuáñra cámil asó, kiyólla añára tuáñralla gorí de. Yián mazé tuáñrare keéngorí añára cámil gorí faijjum. Yián mazé honó ekkán hóti tákile, honó ekkán zodi golti tákile, tuáñra yián mazé añárare mocuwara do. Tuáñra añárare yián hoó, eilla goró hoó, añára tuáñrar hotá mani zaiyum. Yiánolla aijja gura koumor muúntu añára yiánore anní de. Koumore fadi cámil gorí za fella. Ji, ji. Añárattú zorurot de ki buli hoilé, e de asé añára yiánore no báñge fán gorí keéngorí rukké. Manúic to bout zagattú aibó, milibó, incállah, aijja háli beggún aibó. Aile ar moto añára age indi ói de endilla no fella buli ore keéngorí goijjum hoóde kisan. Arekkán yiánor mazé añárar bútore kiyólla koumor bútore boni no fare de. Ki bole leadership race. Hár zonottú leader bonto mone. Tóile hétolla buli añára de hoó de ki añí leader ói ar zon leadership no tákto. Ubai hoó de ki añí leader ói, añí ar zon leadership no tákto. Tóile leadership crisis ibáre añára keéngorí de hól gorí faijjum, añára bati, bole cúru añára bati. Añí mesal di, Security Council or mazé duniyar beggún tor boro edara, zibá niki ekká decóre fana gorí fella buli faisala gore. Security Council duniyar mazé yar tor boro edara nai, 15 member asé. Ítara fottí macor mazé uggwá uggwá de president bodol. Bari bari. E macor mazé tuñí gorí Amerika goríba, ar macor mazé Brunei goríbo. Tóile Amerika uddá Bruneir president or nise de asé ham gore. Brunei ekkán beci gura ciz, mesal hoilé. Tóile zeçé niki Sina asé, e macor mazé Sina goríle ar moto ekká gura dec asé, yar mazé gore de endilla asé. Tóile boro tó boro dec, gura tó gura dec, óde óde presidency loiyóre, tara de routine loiyóre ham gorí za. Ji, ji. Ekkán mesal di añí Malaysiar mazé geilam, Malaysiar mazé Human Rights Commission or mazé añí geilam. Yar mazé saidde sairgwá commissioner de asé, añárar muúntu boicce goi. Añí taajjub ói giyí, añí sairgwá kiyólla commissioner. Uggwá Hindu, uggwá Christian, uggwá Malay, ar uggwá de asé Sikh. 3 mac, 3 mac bodole ekzone bari bari. Sairgwá commissioner be. Tóile tarar bútore de asé beci unity gorí ham sole, honó ekkán de asé leadership crisis nai. Tó añára báfi de ki, zettót mazé añárar koumor bútore macállah beca beci kabel manúic ókkol asé, maiyafuain asé, tarattú de asé hókumot goitto mon, tarattú de leadership goitto mon, ar zon asé tattú leadership, doctor óttú, master óttú, engineer óttú, beggún leadership goitto mon. Tóile tara beggúne ekkán de asé yiánor mazé koumolla mili zuli keéngorí ham gorí faribó. Ar de asé leadership ibáre keéngorí añára hótom goijjé crisis ibáre. Tóile añára báfi de ki uggwá rotation ana ani. Rotation ani ar uggwá transparent rotation ani, ani baade zeddúr niki leadership de manúic ókkol asé, tarare council uggwá banai baade, tarare de asé añára 6 mac, 6 mac, 1 bosór zilla niki koum de asé faisala gore, zilla niki bec maincé faisala gore. E de asé 6 mac de asé tuáñr nam aiccé, 6 mac tuñí goríba, tuñí baade 6 mac ite goríbo. Tóile niki kounsel beggún mozbut táke, beggún dara asól takot de kounsel táke. Éilla gorí ekkán de asé, añára aní félaibo buli mocuwara gorí. Ar de asé yiánor mazé tamam de asé koumor zeddún niki lidar ókkol asé, añárar boro boro activist ókkol zeddún niki ham gorí de asé, maiyafuain, ji, ji, hono discrimination no gorí ore, tarare fúañti aní félaibo buli añára torika gorí. Ar de asé, ji, yiánor mazé ibá keéngorí kayem tákibo de, keéngorí de asé ibá no báñgibo de. Háilla bina añára niyot gorí goi, koumolla buli de asé alliance ibá keéngorí baki tákibo de cis yián. Yiánolla buli añára mehénnot gorí, kucíc gorí, koumottú de asé añára de asé yián modot magi. Tarár suggestion magi, tarár mocuwara magi. Óilla goille de asé yián de asé ekkán kayem, edara yián kayem tákibo de. Háilla bina añára mori zaiyum goi. Mane, lekin edara yián kayem táka foribo. Pakistanor Muslim League boinne de aijja Pakistan boni félaibo beggún. Lekin Muslim League kayem asé, manúic bodoli zagói. Tóile añárattú sobse boro zorurot de ki añárattú edara banon. Ji, ji, ji. Zorurot no. Edara ibár mazé lidar bodolibo, manúic bodolibo, cehara bodolibo, lekin edara kayem tákibo. Tóile añára edara ibáre kayem keéngorí goijjum hoóde cis yiánore, keéngorí goijjum hoóde yián. Añára mocuwara goijjí de asé. Toi yiánor mazé de asé, kessú de asé, añí moderator no, lekin de asé Muhammad Nur bái, yiánor mazé aró bec gorí de asé, mocuwara goijjí acá gorí. Ji, yiánor mazé de endilla añárar Muhammad Nur sábottú kessú hotá hoibar tákile, 2 minitor mazé zodi hoi faro dóile hoi fariba, ar no dóile añára next wall or mazé zai farir. Ji, ji, ehón hotá óilde, añí yar agottí hoiyí, ehón añárar báiyaindí hoiyé, yián óilde ki buli hoilé, añárattú goloti úni no gorá foribó, ziín añárattú fisóttu ói giyé goi, kiyólla híin zodi barbar goillé, yián mani añára nizegúre bekuf di diye. Ji. Ekkán ói giyé. Te hétolla buli ore, beci cúndor ze mesal diye, zibá niki Security Council or mesal asé, UN or hotodilla organization ókkol asé, iín beggún hondilla cúndor ze gorí rotation loi ore ham gorí ore za. Te añára Rohingyar bútore election goillé problem, selection goillé problem, hétolla buli ore añára hoidde ki kabel maincóre aní ore rotation or mazé loi ore tortib or sáte. Tuñí 6 mac goríba, yá baade endilla gorí goríba. Te oneke de sual fusal loi diyan óilde honnán, manúic uggwá ibá gór gór organization boni zargói, noóile ibá body show loi zargói. Yiánolla buli, endilla to báfa za fare de, hondilla buli hoilé tuñí appointment letter loibar agottú, tuñí tuáñr position yián loibar agottú, tuáñttu age resign di féla foribó. 6 mac baade tuñí ar no táiba. Koumor muúntu declare goríba. Ehón aijkal beggún online or, voting or online or. Ibá endilla no de ki buli hoilé añára organization uggwá banaiyí, kanun uggwá banai félaiyí, yá baade héçe uggwá president di félaiyí, baade maincóre fúnai diyum, añára mela gorí félaiyí. Héndilla no. Héndilla honódin ói no fare. Ibá hoóidde kiyólla koumor rayo do, añára e hotá beggúne rai di, gorí baade, lekin gorá foribó hámaha. Kiyóttu gail fúna foribó, kiyóttu gom hotá fúniba. Toi ibáre rai di, ibáre uggwá system or mazé aníyore, mani zendilla rotation system asé, héndilla gorí keéngorí aníyum. Ar uggwá maincé ibáre kobza keéngorí gorí no fare, ibár hondilla hondilla clause ókkol diya foribó, koumottú mocuwara loi. Ar mocuwara endilla, manúic uggwáre hoiyum de ki 6 mac ibá tákiba, zendilla tui World Cup so, 4 bosór baade yót foribó, ar 4 bosór baade yót foribó, beggúne hoi fare to rotation ibá. Ibár mazé beggúne rotation foribó, Malaysiar king ore so, eto bosór ibá, ar eto bosór ubá, endilla beggún system loi banai raikké. Ere election no gore, vote no gore. Tui ibár mazé beggúnor uggwá, beggúnor uggwá ki hoó de, chance tákibo, ham gorí zaibolla, ibá ibár tola ham goríbo, ar moto ubá ibár tola ham goríbo, hoóre ar uggwá coordination toiyar óibo, ar endilla uggwá program añára gorí faille beci behétor óibo, hoi diya niriya, gorí faille to koum ibálla buli nosib kúlibo, gorí no faille, añára beci fisa zaiyum. Hétolla buli ore, añárar kessú endilla idea asé, maincóttu zodi idea tákile hín to beggúnore sali bili ore, zennán behétor óibo yián loi bhumika zaiyum. Ji, cúkuriya. Endilla uggwá jinis yar agottú koumor bútore óiye de añí no fúniyo, endilla no dekíyo. Ibá uggwá añára noiya torika loiyóre, keéngorí ore koumore uggwá noiya uggwá ar mota leadership dibolla buli bái hísabe. Ibár mazé 5 mac lagit fare, 6 mac lagit, 1 bosór lagit fare, lekin beggún koumor milaiyóre hotá. Beggúnor idea laibo, beggúnor laibo, beggúne zodi suggestion diyóre zodi uggwá tight goríyóre, mozbut gorí organization banai faille mumkin. Ji, cúkuriya. Onora zibá bout din loti báfi aiyór buli hoór, bout mac loti báfi aiyór buli hoór, ibár mazé honó ekkán faisala no foóñsibar agottú, koum loi aró jinis yián share goródde, koumottú mocuwara soódde, yián ekkán behétor faisala. To acá ummid gorír koume yó yiánoré positively loi aró taráttu ze zeddur capacity asé, takot asé, héddur mutabeke sáñt di ekkán mustakbalolla báfi zaibo de híanor ummid gorír. To yiántu añárar engineer Ferdous sáb, onottú zainto mone de yián óilde, onora jinis ibá báfor, inclusive or hotá hoór, yáni honó manúic ibáttu bad no za foribó yián hoóra. Lekin yar agor tojuruba zodi añára saidde óile endilla jinis ókkol banai félaiye, ibá yó de añára uggwá national platform banar, ibá uggwá añára umbrella organization banair, yián hoiyaró banaiye. Lekin ibá fisóttu dahá za de hodún manúic niyole, óde añárar kalla hotá no hoó, añárar kalla no gola, dóro héndilla hodún jinis niyoli aiyé. Dóro mesal añára zodi ehón hoitó saidde óile, añárar manúic duniyar kuna kuna foóñicce, héçe bútottu hodún kessú Rohingya Nepalot foijjonto foóñicce de asé. Lekin tarár zikir bicí hom uçé. Maincóttu foraiddo giyé goi, ítara hodún Nepalor mazé hodún manúic duk fadde hín. Te hítara foijjonto jinis endilla ekkán mamalattú goli no zagói fen, bad no zagói fen. Te onorá héndilla ekkán karwai, ya héndilla plan ki yián onorár? Báfa ibár mazé re. Ji Ajmer, yián bicí ekkán bála question. Kiyá añáráttu yar age iín beca beci héndilla mamalat óiye de etolla, yián ze sual goijjó tuñí, yián uggwá am public or sual. Bilkul. Te yiánor zodi juab dito saidde óile, ere foila hotá, yián uggwá manúic zibáttu nizor zati honó moksód táibo, híba hámaha eddin na eddin zeéñtte niki íbar moksód yián fura no ódde dahá zaile yián fisa háti zaibo, yián ekkán beggúne ekkán zane de hotá. Koumolla goródde óile hálot zendilla óibo, sabit kodomor sáte manúic íbattú, lidar ódde óile íbattú age bori za foribó. Na sirif bori za foribó, bout kessú kompromáis gora foribó. Mani, añí uggwá pozícon zodi yar age loiyóre accílam hísabe, aijja zodi pozícon no faidde óile, añí ki hamolla, ham ki cúri diyum, naki koumor ham cúri diyum, uggwá héndilla uggwá hotá asé. Ze manúic e ACC yiánore sakrifais gorí no faribó, nizor pozíconolla bóli, seraf pozíconolla bóli eri, mane, ham goríbolla toiyar óiyore age bori no faribó, manúic íba honódin koumolla sóhi lidar sabit ói no faribó. Ji. Ar híbar zoriya koumor mosola hól ói no faribó. Añárattú beca beci sis ókkol, añára yar bout organization ot dekkí, mani, uggwá president híba asé, íba zodi ar motto term or mazé president ói no fare de óile, íba ki goijjé na, íba fise háti giyé goi. Tóile ya ziyán niki mamala ór, zibá niki Muhammad Nur báiye uggwá structure dahái diyé. Fottí 6 mace zodi uggwá leadership zodi uggwá president ya chairman zodi boli zargói hoddé óile, automatically zibá mazé constitution or mazé zodi endilla banai asé de óile, toi baade vote no gorér de óile, kiyá voting gorér de óile, yar age añára dekí vote gorí baade beca beci lobby ókkol gorí gorí ore noya noya manúic ókkol beca beci, mane híba yó zodi bad diyóre uggwá noya system or mazé uggwá, mane, sar giyar mazé rotation or mazé aniyóre zodi lottery tuli fán gorí zodi manúic zodi añára basi kiyá, ete ziba táibo, híba kabil manúic óibo, ziba Rohingya óibo, foraleka óibo, híba kabil manúic, híba sine de, yar age leadership diye de endilla manúic óibo. Etolla buli eri ekta sis yián automatically yián hótom ói zaibo. Ar ekkán sis, manúic zin niki Nepal or mazé uddá asé, taráttu ere goli a foribo, yián hotá, yián ódde ki, añárattú ya hálot endilla ói giyé de, honó uggwá manúic, honó uggwá ze tobkar óibo, ze tobkar manúic óibo, íba daktor sáb, injiniyar sáb, moulovi sáb, ya ar kessú sáb ók, mane, ya uggwá am uggwá añárar ketella ók, ya to, mane, uggwá fottí uggwá manúic ottu zetodin fán Rohingyar hamor mazé hissa no lo, hetodin fán yián Rohingyar mosola hól óiyore no aibo, yián añára beggúnottu age buzá foribo. Kiyá? Fottí uggwá manúicor nizor nizor area r mazé nizor nizor hamot nizor nizor role asé. Alhamdulillah, aijja zodi saidde óile Rohingya aijjattu 10 bosór ya 20 bosór Rohingya ziba accíl, aijjar tarikor mazé ziba Rohingya asé, Rohingyar ziba sis asé, híbar mazé beca beci tobdili ai giyé goi. Mane, añárar maiyafuain, bái boinain, añárar giya ókkol beci torokki gorí félaiye, alhamdulillah. Baz zagar mazé endilla endilla uddá giya ókkol asé de, zere niki añára dekíre beci kúci lage. Toi yá yó fottí tobkattú zodi manúic uçí no aiyé de óile, sis yián age no boribo. Ar ziyar age zedigún organization boinne, ere basa basa manúic óiye, etolla buli eri hamo basa basa gin óiye, ar baki gin no óiye. Ji. Cúkuriya. Ji, cúkuriya, injiniyar sáb, one cúndor buzái diyo. Toi yiánor mazé beci zorurot óiye de, yiánor mazé beggún cámil ói faribo de híyan, onora honó ekkán mukammal fáisala no zaibar agottú koumor loi mocuwara goródde híyan. Óito yar age zin tojuruba dekkílam, banai félai bade koumor muntu aiyé, lekin tuáñra báfa báfa tákibar hálotor mazé koumor muntu jinis yián pec gorór, híyan de asé ekkán dhoóñr ekkán step. Toi yiántu añárar boin Doktor Anbiya Parvin, onottú zainto mone hoódde yián óiye de, óito Endilla ekkán dhoóñr báfa yián koumolla hoddúr neháyot zoruri de beggúlune dekír. Endilla ekkán jiníc boni aái faronnan koumor tokdirolla hoddúr fáida, ar zodi boni aái nofaredde óile honó kessú no kessú wajá ókkolor zoriya, noóile anbonor zoriya, noóile boni, te yián koumolla ehón tó luksanit asé de asé, aró luksani ho bosór anik óibo fán lager tuáñr buza mutabeke? Accá, beci difficult question. Ar ibá hár maincé buzibó mane, añí añárgán share gorí faijjum deri. Foila cizor mazé añáráttu yián biccác za foribó de right edde wrong. Tuñí right edde wrong ore differentiate no goille añáráttu muckilat óibo. Héndilla need edde need no, mane zorurot. Ehón añára bekkúne dekídde, balki yar agottú beci matta dekkílam. Din bedin koumor mazé uggúa national platform lagedde. Uggúa political group uggúa lagedde. Añára fottín dekí, lekin hár zagar mazé añára hámica hári zaigói. Kiyólla añára right edde wrong ore, añára responsibilities ókkolore no buzí de. Ar ekkán koume hoibo, ibe ino fail ói zaibogói, ino itarai kamiyab no óibo. It's okay. Failure hoóde iba problem no. Foriyére no tíyan de yián ekkán problem de. Zeto moto tuñí foribá, héto moto tíyaile to tuáñr success yián de. Lekin foriyére tuñí neçi tákile, that is already a failure. To koumottú añáráttu kucíc gorá foribó de, okay, foijjíri, ammattu tíyaiyum, ammattu añára félaiye, foijjí ammattu tíyaiyum. Sóna Bormar mazé do, aijja hítara military against yá de, tar to kissú nai. Lekin 1st of February mazé coup bazaiyé, bekkún ítara mili giyé goi. Aijja hítara nizor students ókkol university ttu neli giyére, hítara rights buzé de tolla, right edde wrong buzé de tolla, hítara átor mazé hátiyar loi asé de ze, hítara murak gola asé de ze, hítara nizor luxuries ókkol, zin normal routine life ókkol asé, hínore tabdili aníballa kucíc gorér. Hítara yián buzé de ki military supremacy óit no faribó Bormar mazé. Bormar mazé democracy aá foille, federal democracy aá foille, hámaha public supremacy táa foribó. Rights edde, wrong edde, minority edde, majority hínor differences ókkol táa foribó. Accá, ar añára uggúa ehón political, koumottú yián buzá foribó de ki political group uggúa añára banaile, banaito saile, añáráttu uggúa maksod amma yián táa foribó de, kenoni, self administration and self defense, híba uggúa insánor right, hár maincór rights. Añáráttu yián ore biccác zaiyére hé mutabik ham gorá foribó de. Yáde koume hoibo de ki, okay, to NUG boner, ar noni, NUCC boner, ar ítarattú PDF boner, ítarattú aró CRPH ókkol boner, Arkan mazé, Arkan Army ókkol boner, hítarattú ULA asé, hítarattú aró. Hítarattú ín boni bade do, yián tuáñra no foraiyó, bekkúne añára hotá dórodde. Mane, Arkan Army ttu yó, Arkan mazé hítarattú añáráre Muslim hoódde ba. Lekin hítarattú concrete policy Rohingyalla nai. Rohingyare ende defense mazé system mazé aito hoódde, añára role óibo, ítara kessú no hoór. Mane héndilla NUG mazé añáráre Rohingya dóijje de, añáráre advisor lehase loiye de, lekin hítara añáráre rights dibo buli hoódde, ar yiánor fúañti military atikka añáráre accept no goillé yó, ítara añáráre openly no hoilé yó, repatriation hotá ókkol aicó. To tuáñra dekór ar duniyar mazé hár hotár mazé aijja atikka Asian hotá ókkol, Asiar honó political hotá ókkol hoilé UN or mazé, hámica six, seven ya ASEAN ókkolor mazé agenda ókkol táile one of the agenda is Rohingya. Hétolla Rohingya ókkolottu wakt ibár mazé best time no óile hoñtté óibo de. Kiyólla añára atikka bekkúne alag alag gorí zaile óde añára báciyum de. Añára swimming gorí no faijjum. Hétolla swimming goríballa buli añára rights ókkol, añára abas ókkol tulíballa buli añárattu hámaha united táa foribó, alliance táa foribó. Yiánor fúañti añára bekkúne hoóidde añára musolman noni. Islam asé de noni ki ittehad ammare borkot asé de, ittehad ammare Allah sáth de de. To yián ammare biccác no zaire añára individually zaile mattor añárare zete báfilibo. So it's a time right now. Kiyólla to duniyare dahá foredde, tuáñr, yes, golti ókkol óiye, but that does not mean I cannot correct. That does not mean I cannot move forward. That does not mean ki añárare tuáñra Añára bagar, zendilla añára bái ende hoile baz ókkol banaiba, policy ókkol banaiba, no, ya añára uggwá united aiccí, tuáñra fati táikkum, tuáñra sáth diyum, right de wrong ammare añára giya goijjum, sáth diyum, and you have to make sure ki añára tuáñrattu, añára accept gora foribo, añára identity, añára rights de foribo. Atikka ehón NUG ma tuáñra dekór, ehón NUG mare bon no dekíle hítarare ente hoile online government hoileyo beci ciz ókkol hítarattu risk ókkol asé, but duniyar mare aste aste hítara accept gorer. Ehón France mare hítarare government e accept gori fele NUG re. Héndilla Czechoslovakia ma office banaiye. To añára atikka hé wakt mare history mare time no loile nize baze alag alag, giya mare ego mare boi tákile, when will our time will come? We are talking about not me, not you. We are talking about 4 million Rohingyas. Atikka añára dec inor mare settle óileyo, Saudi Arab mare 500 Rohingya ókkol táileyo, but we are not in peace. Añára kúci to ma nai. Añárattu rights ókkol bekkún nai. Bekkúnottu añárare ode mehrum gori raikké. Añára solution Burma bútore rights de wrong or fúañti sáth diba, rights sáth diballa ar giya wakt ibá mare añárattu hámaha wisdom istemal gora foribo. Ji, beci cúkuriya, Doctor Ambiya Parvin. Bilkul sóiyi, añárattu time yían bout age time aái giyói, lekin unfortunately bout kismotir sáte añára mumikká zai no farir, athaiyor maze fori roiyi. Acá gorí time ibár maze óileyo añára ar time borbad no gorí, mumikká lattát, mehénnot gorát tákiyum de yián ummid gorír. Toi añárar programor almost ahérit foóñsi giyói. Toi yiántu añí sual óite yián beggún no óit fare. Toi intu bútore añí agottú Rocid sábottu yián zainto saiyum de. Añárar aijja programor maze onora to bout dhilla idea ókkol share goijjó, bout dhilla báfa ókkol zahér goijjó. Héndilla koumor bútore aró bout intellectual ya zeheni demaki bái adde boinain ókkol asé. Toi taráttu zodi jinis yiánor maze hissá loito mone hoór hoilé, jinis yiánor maze taráttu idea dito mone hoór, ar noóile sual asé de hín goitto mone hoór. Toi inore hondilla torika loi gorí zaibo, inor hono hono onoráttu torika asé né? Toi yián zodi añáre buzái di faro de óile Rocid sáb. Hé, beci beci cúkuriya. Yiánor maze hokkán ciz ekkán clear gorí diya forer. Yiánor maze sobse foila de ki asé inclusiveness. Añára yiánor maze tamam manúcore de aníballa buli kucíc gorí, fottí level ottún. Ar de asé yiánor maze layer by layer de asé ham óibo, step by step ham óibo. Yar baade ibár maze de asé añárar bútore sobse foila de asé añára keéngorí miliyóre ham gorí faijjum hoó de function ibáre aní fella. Ar de asé hár zonore ekkán de asé power di fella, hár zonore de asé ekkán de asé position diyóre ham gorá fella buli ar ekkán. Ar ekkán de asé añárar bútore difference no fella buli añára ki gorí faijjum hoó de ciz yián. Sobse boro zorurot de ki, añára zin niki manúic ókkol ibár maze aibo, beggúnottú nizor organization asé, beggúnottú nizor ekkán platform asé. Ítara hé platform represent gorí aibo buli hoilé, tóile añárattún ekkán principle lowa foribó de ki buli hoilé, tarar bútore zaiyóre de asé añára interfere no gorí fella buli hoilé. Kiyólla tarar platform ma tara ki gore, tarar organization ma tara ki gore, hoó de ciz yián, yián maze añára interfere no goron, yián beggúnottú boro usul óibo. Ar noóile añára mumikká ham gorí zai no faijjum. Yián ekkán beci beci boro usul, yián niki añára beggúne mocuwara goijjí de er bútore asé. Amma to yiánore añára keéngorí mumikká bará zai faijjum hoó de ciz yián. Tóile añár mocuwara óilde ki buli hoilé, yiánor maze onora ar uggwá program oro hotodin bade, hodin bade goríba, public ore de asé onora message ekkán do, añára falana din endilla uggwá program goijjum. Tuáñra de asé uggwá, tuáñra nizor uggwá email, nizor uggwá de ki tuáñra uggwá platform do, ziyán mane ki maincé tuáñrar loi sual gorí fare. Óine? Tóile sual ibá añára faile, añára ibá toiyari gorí, yar bade añára ar uggwá program maze bade, añára public ore ammottu de asé interact goijjum, yar bade tará sualor juwab diyum, arek kessú noya development tará loi share goijjum, ki develop óiye de yián. To añára ibár maze koumore fáñti loi soliyum incállah, koumore fáñti zaiyum, koumore miliyóre ham goijjum, koumor sáte añára zorurot óibo. Te tolla buli koumore to ham gorí, añára miliyóre ham goijjum incállah. Ji, cúkuriya. To yián to onora ekkán ore zikir goijjó. Aijjar mocuwara uwá, taki sirif mocuwarar maze no táke fen. Hámaka ekkán zehón endilla ekkán báfa báfor, yián koumottú zanonan zoruri, koume yiánor hoddúr mumikká zadde, yián keéngorí faibo, yiánor update hondilla gorí faibo, yián zodi añára ekkán ore Mahamud Nus. Ji, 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 cúkuriya. Rocid bái de macállah buzái diye, are ham beci asé, hamore cúndor gorí kuththai aní za foribó, fottí zonor idea re rakíyore gorí za foribó. Añí zennán buzír yián óilde ki buli hoilé, ehón añára Rohingyar koumor bútore uggwá zendilla niki tsunami aiyé, héndilla gorí uggwá tsunami aiyón sa. E matá loti e matá. Kiyór uore? Hoijja dibar uore noó, báfar uore. Añára uggwá keéngorí organization toiyar gorí faijjum, ar organization ibar kanun hondilla óit fara uore, hondilla gorí uore añára héçe bera di faijjum de, hondilla gorí gíra di faijjum de, Tó ehón aijkal beci asan. Tuñí zibár mazé dóro, añára ze channel or mazé ehón hotá hoir, ARBvision or mazé hotá hoir, ARBvision or tole chat box asé, íbar mazé tuñí information di faribá. Ín uddá tuñí email or mazé no diyó. Email or mazé dile sur gorí maincé gorér buli bábo. Direct publicly do, añára sual yián gorí ne, publicly juab do. Ibá public or mosola, publicly hotá hoiyum, publicly sual óibo, publicly juab óibo. Samme ibáre zodi muúmikká zaiyóre ham gorá foredde óile, kanun bana foredde óile, election gorá foredde óile, ar moto rotation gorá, ín uddá live gorí faijjum añára incállah. Ín uddá koumor muúntu gorí faijjum. Lukaiya cupaiya ham goille ham ín no óibo. Transparent, ainar dóil, glass or dóil. Zedilla belore kessú sai faribo, endilla sai faribo, endilla gorí. Te maincór idea ókkol laibo. Rocid bái, hoban onora idea táke dóile ibá mazé do, yá baade areggúa program gorí, ibá mazé endilla endilla ekkán ekkán jinis kucai kucai aní zaile, hámaha eggúa endilla eggúa solution boni aibo, endilla eggúa secret recipe boni aibo, zibá mazé honikka ibáre control gorí no faribo, beggúnor hók borabor táibo, ar ibá kamiyab óibo. Ar no diyé ar mazé ar kengori zura diyóre bhumika zaibo. Ji, cúkuriya Mamun sáb. Toi añárar ebbare programor ahéri mazé aigí goi. Toi yiántu zodi ar onó báiyottú yá bóinottú kessú hotá hoitó mone táke dóile onora 1 minit dóri thaim diya zar. Zodi hotá hoibar táke dóile, ar no dóile añára mumikká zaigói fari. Ji, Doktor Ambiya Parvin, ar bóin, hoi fariba. Accá, añí koumore yián dorhás goijjúm de. Yes, añára history saile bicí motto foijjí, bicí golti ókkol óiye. Lekin yián no foraiyó, golti sirif ibá Rohingya koumottú óiye de no. Golti ibá sirif añárar, ki hoó de, activist ókkolottú óiye de no. Duniyar mazé honó ekkán dec banaitó, honó uggúa azadi loibálla, liberty loibálla, democratic mazé solibálla, federal democracy banaibálla, bekkún maincóttu golti ókkol ó, refine ókkol ó, baad me bone de. Hétolla arekka da koumottú yiáno buza foribó de ibá problem sirif Bormar no. Bormar mazé aijja genocide óiye de añára hoi de, kenoni military goijjé en hoiba, military policies ókkol golot de tálla añárattú en óiye de en hoiba. Burmese majority zin asé, hítara wajaiye aijja Bormar mazé Rohingya uore genocide en hoiba. Lekin yián no foraiyó. Shan or mazé zetto foila cúrur mazé melafaindóre rape goijjíl, Kachin or mazé zetto melafaindóre rape goijjíl, zetto ar state ókkol or mazé hítara fuaindóre maijjíl, hítara bura maincór rights no de, añára Rohingya ókkol mattilam né? No mati. Hétolla, híndilla Rohingya National Platform banamar mege, tuáñra añára hodúne maittum, hodúne no maittum, híkka mari ó de, añárattú ó de completely genocide ókkol age bori bori zaibo de. Kella añára ekzon ekzon no mati de. Aijja Rohingya koumor mazé uggúa united voice nai de tálla, ar uggúa national platform nai de tálla, yián sirif añára tuáñra golti no, añárar bekkúnor golti. Ibár success tuáñra wajai óibo de, ibár nakamiyabi yó añára tuáñra wajai óibo de. Yiánor fúañti fúañti ar kada yiánor mazé añárattú biccác za foribó de, tui uggúa ki manúic, manúic uggúa individual ya uggúa group solution bonibálla kucíc goríba de, ya tui báñgibálla kucíc goríba de. Solution giver or solution maker or solution, problem giver. To ya tuáñttu añáttu decision lowa foribó de. Añí national platform or mazé solution diyum de né, ya añí problem create goijjum de. Aijja lóti aiyó, tuáñra individual bano, hissa lo, loi baade ibáre uggúa successful bana, kella ibá sirif añárar no, ibá sirif arzonor no, ibá añárar national, Rohingya national platform. Ar añárattú bekkúnottú miliyére hámaha NUG ók, ar giya ókkol zin Bormar mazé aibo, successful federal democracy banabálla, Rohingya has put equal rights ókkol, equal support ókkol, ar equal giya sáth di de yián añárattú history mazé bana foribó, dahá foribó. Jazakallah. Ji, ji, cúkuriya, Doktor Ambiya Parvin. Ji, endilla ar honó báiye zodi hoibar táke de óile, Ji, cúkuriya. Cúkuriya. Añáttu shortly ekkán hotá hoór de, ekkán message diya. Bormar tarikot saile añárattú aijja zibá niki Rohingyar halot foóñiccé goi, óilde ze Borma azad óiye zibá niki Panglong Conference or mazé koum bekkún foóñsi faijje, Rohingya foóñsi no fare, afosor mazé ektelaf zoriya. Ek group kessú hoódde zon sa, kessú no zon sa, yá to tarattú represent goríballa Panglong Conference or mazé tarattú leadership no accíl Musolman de. Óine, to yá yó halot ibá foóñiccé goi. Añára zodi NUG boinne de ere, duniyaiye tarare kobul gorí asé, sai de ere, mane añára zodi alag alag group e, te yián loi hotá hoór, tara yián loi hotá hoór, to honó group zodi no de óile, tarár hammín fúrai zaibói, eçé añára afosor mazé, hotá hoóar mazé, giyan mazé tái zaiyum. Bilkul. Arekkán jinis, yián niki, zeéñtte niki 1942 or mazé, zeéñtte Mayor zeén niki mamela soler, yá yó Rohingyar vote hoódde híba hé woktor political game boni gilgói. Aijja yó, alhamdulillah, hálot íba óiye, Rohingyar hálotor uore NUG r position clear, ar duniyaiye zeéttu fán Rohingyare no mila. Toi Rohingya eto important ói táikke duniyair nozoror mazé, mogor Rohingyar nozoror mazé Rohingyar hono ehmiyot nai. Toi inshallah, ibár mazé zodi añára leadership bekkún zodi aiyé de óile, ar inshallah aibó, hámaha yián dahá zaibo kiyá, ibáye nizor decision, ar zonor dictation no loiyóre nizor decision nize húde goribo de hétolla buliyóre, ibár mazé añára top leadership zodi nam dóri zodi gore de óile, Nur Islam sáb loti, Daktor Wakar Uddin sáb loti, óri bade Tungin sáb loti, óri ebbere fura beggún area, ebbere top to bottom. Beggún a foribo, inshallah, aibo de héndilla dahá zar, zar mottu, ar beci positive siz okkol dahá zar. Ar ham honikkala no ruki. Tarik, history mazé sissa leká zaibo, falana zagar mazé, falana sissa iye, yián oino ede hétolla. Inshallah, positive tákiba. Samnettu Rohingyar hálot beca beci bála óiyore aibar ummid asé. Zedukkún toklif, yattu ar toklif ki faiba? Ar toklif asé né? Yattu ar ibe zero bade ar kessú asé né? Zero bade nai, ya zero mazé nai, inshallah. Ya zero ttu age boribar thaim óiye. Toi beggúnottu dua yó gorer, adode ummidor sáte, Allaye ode, añáttu zodi bála guman rakiba de, honókkan ham mazé bála guman rakile, inshallah, añí tuáñrare notija yó bála gori diyum. Ede bála guman rakiyóre age borile añárattu behtor óibo. Assalamu alaikum. Ji, cukuriya. Endilla zodi ar bái Abdur Rashid sáb noóile Muhammad Nur sáb ottu kessú hoibar táke de óile, ar no de óile añárar program duror mazé mumikká zai farir. Ji, ji, ji. Ade Allah dile hoi félaiye, jazakallah khair. Zendilla Ferdous bái hoi, akhiri calling, akhiri dawot, mane beggúnore, mane akhiri mane hono akhiri dawot dite dile no, programor akhiri to hotá hoito. Ji, ji, ji. Programor akhiri hotá hoito ki bole hole, zedukkún bái asé, añárar zedukkún leader asé, ehón ar Ferdous bái nam diye beggúne añára miliyóre hamman bhumika loi zai fari sai. Ar yián óilde beggúnor átor mazé yiánor success. Ere zodi añárar igulla buli añára bhumika loi zai no fari, tóile beggún ekku fáñti collapse ói zaibo. Ji, ji, cukuriya. Ji, cukuriya. Añárar aijja panelist or mazé añárar fáñti cámil ói ar hotá hoiyé de añárar janab Abdur Rashid sáb, Doktor Ambiya Parvin, añárar engineer Ferdous sáb, ya Muhammad Nur sáb, onora beggúnore aijja dilor bútottu cukuriya gora zar, endilla ekkán dhoóñr makul báfa loi koumor muntu házir óiye de yiánolla. Ji, añára programor ebbere ahérit mazé foóñsi giyói, toi yiántu program furaibar age hoito añárar panelist ókkole ziín mocuwara goijjé, iínore onora diyanor sáte fúinno, ar iínore murhai báfi aró onorattu ze mocuwara, ze báfa asé, iínore ehónolla buli aró onora video ibár tolottu commentor lekíbar zaga asé de, onora báfi sinti aró héçe lekó. Incállah híinore etabar gorá zaibo, etabar goré aró next meeting zodi endilla next program ódde óile, question híinore incállah tuli dóra zaibo. Toi añárar aijjar program eddúr, ar uggúa muntu program aiyum fán foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.